kaꞈ maˇ deˇ naˆ kaꞈ. Hk'a dehꞈ hk'awꞈ te leh nyi guiˇ le teˇ hk'awꞈ hk'e te, hk'e nyiˇ hk'aˬ hk'a leh naˍ, hk'e nyiˇ leh hk'e hk'awꞈ hk'aˬ hk'a leh naˍ. Maˇ laˬ sheˍ leh le, maˇ tawˆ la sheˍ leh. Hk'aˬ liˇ paˍ htaˇ kaꞈ tiˉ mehˍ le. Hk'aˬ liˇ paˍ htaˇ kaꞈ laˬ la. Yaˇ miˇ ma htaˇ leh laˬ la laˬ. Maˇ te la dawˇ nawˇ tuˬ ve g'a te ve le. Suhˉ awˬ bon htaꞈ hk'e hpehꞈ la maˇ sheˍ. A te a, na tuˬ ve kehˬ tcuhˉ maˇ cawˬ sheˍ. Teˇ paˉ teˇ hkeh chehˇ la k'o, sha jehˇ ve yoˬ le. Saˍ ma tiˉ shiˍ saˍ ma, ehˉ miˬ maˇ mawˬ sheˍ le. Laˬ leh laˬ leh. Hk'awꞈ nawˉ laˬ paˍ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve naˍ maˇ heˆ leh. Na mvuhˇ guiˬ, na mvuhˇ guiˬ te, na mvuhˇ guiˬ. G'uiˬsha jaˇ lehˬ, awˬ bon ha ceh kaꞈ G'uiˬsha jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ le yaˇ miˇ paˍ htaˇ kaꞈ leh teˇ taˇ mehˍ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ maˇ jaˇ le. Awˬ to awˬ hpfuhˇ to awˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ le, aˉ k'awꞈ hk'a ma daꞈ naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha jaˇ ve awˬ ceuˬ nyi a shaꞈ le. Na mvuhˇ guiˬ te g'uˇ taˍ le, na mvuhˇ guiˬ. Hkiˬ suhˍ ngaˇ g'awˇ shiˍ ma maˇ laˬ sheˍ law ceˇ. Yaˇ shu geh leh aˉ taˆ leh ha tawˆ la ve maˇ k'oˍ mehˍ, maˇ k'awꞈ k'oˍ mehˍ. Hkiˬ nyiˇ kaꞈ leh hkiˬ nyiˇ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha jaˇ ve mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ le, chi hk'e le ve awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ le. Hkiˬ nyiˇ maˇ laˬ sheˍ laˇ, hkiˬ nyiˇ maˇ leh yawˇ tiˉ te a te ve naˍ. A tiˉ te yawˇ tiˉ te tcuh la le. Na mvuhˇ guiˬ gu hehˉ taˍ. Gu hehˉ taˍ. Gu hehˉ taˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ gu hehˉ taˍ. Laꞈ sheh kaꞈ cawˬ te nyi a htawˇ, hk'e k'o kaꞈ hiˉ hiˉ teˇ peuˬ te sheˍ. Na mvuhˇ guiˬ ha lehˬ ve hk'aˬ hk'e taˇ le. A tehꞈ kaꞈ le le g'a te ve a. Na mvuhˇ guiˬ ha lehˬ ve, na mvuhˇ guiˬ nyi ma luˬ ve, na mvuhˇ guiˬ ha lehˬ ve, na mvuhˇ guiˬ htaꞈ shu tiˉ pehˍ a te ve teˇ yanˇ htaˇ. Awˬ ceuˬ na mvuhˇ guiˬ maˇ te ve htaꞈ nyi a yoˬ le. Teˇ nyi shehˆ, na mvuhˇ guiˬ, na mvuhˇ guiˬ tawˆ k'ai, tawˆ k'ai, tawˆ k'ai, na mvuhˇ guiˬ. Awˬ hoꞈ awˬ ha daꞈ jaˇ, awˬ hoꞈ awˬ ha daꞈ jaˇ. Oˉ k'oˍ hiˆ hk'e hk'aw hiˆ hpaˇ k'aˍ piˉ, oˉ k'oˍ hiˆ hk'e hk'aw hiˆ hpaˇ k'aˍ piˉ, kiˇ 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 kiˇ, tawˆ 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 k'ai. Lehˬ lehˬ, hk'a suhˍ lehˬ, maˇ suh sheˍ ceˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te piˇ a shaꞈ a tcuhˉ maˇ lehˬ te piˇ a le, a shi htaˇ a tcuhˉ na jaˇ ve ceˇ. Kaꞈ shi htaˇ ve a to tawˆ k'ai chi teˇ pawˆ yaˇ nehˬ tawˆ k'ai awˬ haiˉ ceˇ. Tawˆ k'ai, tawˆ k'ai, na mvuhˇ guiˬ teˇ nyi shehˆ. Na mvuhˇ guiˬ, na mvuhˇ guiˬ tawˆ k'ai, tawˆ k'ai, tawˆ k'ai, na mvuhˇ guiˬ. Awˬ hoꞈ awˬ ha daꞈ jaˇ, awˬ hoꞈ awˬ ha daꞈ jaˇ. Oˉ k'oˍ hiˆ hk'e hk'aw hiˆ hpaˇ k'aˍ piˉ, oˉ k'oˍ hiˆ hk'e hk'aw hiˆ hpaˇ k'aˍ piˉ, kiˇ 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 kiˇ, tawˆ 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 k'ai. Maˇ jaˇ lawˬ mehˍ le, maˇ jaˇ lawˬ. Maˇ jaˇ lawˬ hk'aˬ hk'aw laˬ ve naˍ maˇ suh teˇ hkeh le le laˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ma awˬ shehˍ maˇ daꞈ ve nyi a nyi sheˍ. Aˉ poꞈ kaꞈ hk'a shuˍ ve a paˍ kaꞈ cawˬ law le oˇ paˆ kaꞈ. Naˬ teˇ hkui k'o pawehˇ te maˍ laˇ ceˇ, pawehˇ te iˍ daꞈ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ htaˇ, hk'aˬ hk'aw la ve naˍ maˇ suh, Laˇ huˍ ma tehꞈ teˇ suhˍ ve hk'e awˉ laˬ, awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ hk'e awˉ laˬ ve ceˇ. Chi teˇ g'aˇ kaꞈ mawˬ jawˇ leh, nawˬ ngaˬ mawˬ jawˇ vaˬ. Saˍ maˇ nawˬ lawˇ paˉ laˬ leh, nawˬ ve saˍ laꞈ caꞈ k'aw ve saˍ laꞈ ma yoˬ le. Chaw k'awˇ maˇ maˍ piˇ a saˍ, yaˇ kaꞈ maˍ piˇ a saˍ, hk'aw la ve naˍ. Hkeꞈ shehˆ chaw, hkeꞈ shehˆ chaw, hkeꞈ shehˆ, hkeꞈ shehˆ tiˉ tiˉ laˇ. Baˬ kaˉ ve kaꞈ law maˍ le. Baˬ kaˉ ve saˍ ma law. Hkeꞈ shehˆ hk'a peu-eˬ ve. Maˇ jaˇ law mehˍ. Daꞈ jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw le, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'aˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'aˇ le, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ ceh k'aˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh k'awꞈ k'aˇ mehˍ. Ngaˬ ve ngaˬ law k'o, laˇ hkawˇ awˬ k'awꞈ k'aˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Yawˇ k'awꞈ hpehꞈ hteˇ hkawˇ le, yawˇ k'awꞈ hpehꞈ ga la hkawˇ le, nawˬ te ve gu laˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, bon lawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ saˍ laꞈ ma na heh bon lawˬ laˇ sheˍ le. Maˇ na loˍ a ve, teˇ caˬ saˍ laꞈ ma na heh bon lawˬ laˇ sheˍ. Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le G'uiˬsha ve kanˉ te Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a hiˆ g'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ maˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le g'a sheh k'ai tuˬ ve awˬ hawˉ naˬ te leh awˬ bon yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh a mvuh hkawˇ te piˇ te ve dawˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ ve teˇ mawˬ hk'aˬ ve teˇ hti shu aꞈ kehˉ daꞈ leh shu aꞈ daꞈ ve, eˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ baꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, a ma ka te leh awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ mehˆ g'a piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui geh chehˇ leh uˉ peunˍ leh sheh yuˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, te g'a hpehꞈ tuˬ, dawˇ cheˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Kanˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ g'a eˍ daꞈ tuˬ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hkeh le le, awˬ meh gu taˍ ve chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˬ. G'a tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw ceuˬ awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve ceh tiˉ awˬ hk'aw hpuˇ g'a tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh k'awꞈ lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ ca e, bon lawˬ ve awˬ suhˍ hk'a laˇ ve, chi teˇ yanˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ piˇ shehˍ ma, liꞈ hkawˇ ma leh sheh k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh กรรมการ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui shehˆ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yaꞈ puiˉ haˉ hkehˍ hpiˇ te e daꞈ ve hk'aw lo กรรมการ ตัดสิน baˬ te tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui shehˆ g'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ meh a tcuhˉ hto maˍ laˇ jaˇ heˆ le. Oˇ awˬ paˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve a viˉ ma awˬ lawn hto maˍ piˇ sheˍ le. Ngaˬ lawn k'o, ngaˬ yaꞈ shi htaˇ oˇ ve awˬ nyi ma shaˍ laꞈ ma naˍ shaˍ loˍ k'oˆ ve te le le, ngaˬ k'o ngaˬ e ve mvuhˇ miˬ hk'aw tawˆ la htaˇ, Liˇ tiꞈ meh a taˍ ve yoˬ le. A ma te leh awˬ meh chi meh ve le k'oˆ k'o, ngaˬ pa k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo laˇ hk'awꞈ k'awꞈ k'o, uˉ suhˍ uˉ paˍ maˇ cawˬ la k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ meh Liˇ tiꞈ meh a laˇ ve ce le. Liˇ tiꞈ meh ve chi tcuhˉ daꞈ jaˇ meh le. Suhˉ ve ve leh maˇ huiˍ puiˉ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve meh a laˇ ve ce le. Awˬ meh awˬ meh daꞈ jaˇ meh le. Hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ ngaˬ yehˬ k'a kaꞈ awˬ hpawˇ kaꞈ laˇ awˬ meh le. Yehˬ k'a kaꞈ cawˬ leh yaˇ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ, yaˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ. Yaˇ paˍ kaꞈ ngaˬ kehˉ mvuh jaˇ, yaˇ miˇ kaꞈ ngaˬ kehˉ mvuh jaˇ awˬ meh le. G'uiˬsha bon pa taw ve awˬ bon jaˇ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Luˉtiꞈ meh ve yoˬ le. Luˉtiꞈ k'oˆ ve lehˬ, liꞈ hk'aw hk'aw lo haꞈ haˉ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ mehˆ hpfuhˇ lonˉ hk'aˆ lo chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ k'awꞈ ca tuˬ laˇ, yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ, Naˍ biˉ meh ve yoˬ le. Mehˆ biˉ ve Naˍ biˉ meh laˇ ve hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ Naˍ biˉ k'oˆ ve chi lehˬ, tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve lo mehˍ le. Kaoˍliˇ hkawˇ lo k'o, bvuhˬ luˉ k'aˍ ceˇ daꞈ jaˇ ve bvuhˬ luˉ k'aˍ, k'aˍ k'aˍ le. Hk'e k'o, Heˍbrehˇ hkawˇ liꞈ hpu hk'aw lo k'o, Naˍ biˉ k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ ma k'oˆ ve laˇ ceˇ. Hk'e te leh Naˍ biˉ k'oˆ ve ngaˬ awˬ meh maˇ pa ve mehˆ htaˇ k'o, pa lo ceˇ le le. Maˇ pa ve Naˍ biˉ meh ve yoˬ le. Chi teˇ hkui Laˇ huˍ venˇ baˬ paˇ oˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ saˍ laꞈ ma te chehˇ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, Kaoˍliˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ hpu maˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ k'aˉ cawˬ ve mehˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shehˆ g'aˇ htawˇ kaꞈ, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Piˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ ve, a la ve shaw k'o, teˇ geh k'a chiˇ mvuh laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ teˇ moˍ awˉ lawˉ g'a te tuˬ ve naˍ baꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ le, กรรมการ hk'aˬ hk'e ve awˬ liˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te tawˆ e tuˬ ve, loꞈ e tuˬ ve kaꞈ awˬ hk'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. จับฉลาก ตัวแทนเขต k'awꞈ laˇ ce le. Teˇ awˇ shehˆ awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ sheˍ leh laˇ, ngaˇ hk'awꞈ suhˍ Teˇ pawˆ meh hkaˆ ce a shu teˇ moˍ awˉ lawˉ g'a iˍ daꞈ laˬ le, a shu teˇ moˍ awˉ lawˉ hk'e piˇ g'a te tuˬ ve a meh hkaˆ ve ce. Nyiˇ moˍ, hk'aˬ nyiˇ moˍ cawˬ ve naˍ maˇ suhˍ sheˍ le. A shu le naˍ baꞈ teˇ, a k'awˉ yuˬ g'a k'o naˍ baꞈ teˇ teˇ moˍ g'a, g'a sa te baꞈ piˇ ve ce mehˍ le. K'o naˍ baꞈ nyiˇ g'a k'o naˍ baꞈ nyiˇ, naˍ baꞈ shehˆ g'a k'o naˍ baꞈ shehˆ le. Shehˆ moˍ law, shehˆ moˍ law. Hk'aw laˇ, hk'aw k'o yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ hk'aˬ ma le naˍ. Naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ shehˆ, baꞈ nyiˇ, กรรมการ kaꞈ teˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ to กรรมการ ve awˬ na te leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui iˍ daꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, กติกา awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ htaˇ ngaˬ hui chaw kaˬ lo tawˆ la ve loꞈ e ve awˬ hk'aˇ a ciˉ hto maˍ laˇ shaˍ le. Yaꞈ shi htaˇ ngaˬ hui shiˍ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ g'a te tuˬ ve teˇ moˍ nyiˇ moˍ shehˆ moˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ teˇ moˍ ve aꞈ nyiˇ pfuhꞈ nyiˇ pfuhꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ pfuhꞈ k'a tuˬ ve aꞈ te tuˬ ve aꞈ hk'a leh, nawˬ hui hk'a nawˬ hui leuˉ a ve liꞈ hkawˇ teˇ hkawˇ awˉ lawˉ te tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˇ hkawˇ, nyiˇ hkawˇ hk'a te taˇ te laˇ awˬ lawn k'o teˇ kaꞈ teˇ moˍ law k'o, veuꞈ k'aˇ nyiˇ cuˬ pfuhˇ a ve ceˇ teˇ cuˬ. Teˇ g'aˇ k'o k'awꞈ pa leh teˇ cuˬ k'awꞈ te gaˇ ve htaꞈ pa taw leh le. Awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ hk'a leh nawˬ hui hk'a nawˬ hui leuˉ a ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ yoˬ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ htaˇ k'o, ngaˬ hui leuˆ laˇ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ te tuˬ yoˬ le. Loꞈ la ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'e leh, oˇ paˇ hk'aw lo le, oˇ kaˬ lo leh teˇ htawꞈ peh jaˇ law k'o, a tcuhˉ gu baˬ piˇ a teˇ hkui hk'e lo teˇ k'oˆ hteꞈ k'oˆ baˬ laˇ le. Oˇ paˇ hk'aw loꞈ la leh tawˆ e htaˇ k'o chaw awˬ tcuh lo tawˆ e laˇ le. Oˇ paˇ loꞈ la leh chaw kaˬ lo tawˆ e le, teˇ hkawˇ e tiˉ le. Hk'e k'o, teˇ moˍ le le chaw kaˬ lo taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ maˇ te sheˍ htaˇ, awˬ lawn peuˬ leh awˬ ta te leh tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ piˇ ve tawˇ hkawˇ le, hk'aˬ kaˬ lo laˬ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma liꞈ hkawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve, maˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a leh leuˆ yuˬ taˍ ve le, maˇ k'oˆ kaꞈ liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ g'a ve le, g'a piˇ laˇ chehˇ ve chi teˇ maˬ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ jaˇ le. Teˇ moˍ le le hto maˍ laˇ sheˍ. Hk'e k'o, กติกา hk'e leh, ngaˬ hui hk'a neh piˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ maˇ haˍ le. Awˬ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ le hk'a leh maˍ laˇ sheˍ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ le, pawehˇ te puiˉ ve, awˬ to naw puiˉ ve, teˇ geh k'ai ve, mehˆ hpfuhˇ taˍ ve, pawehˇ te shehˍ ma hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ ceˇ. Awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ le, pawehˇ te ve G'uiˬsha laꞈ sheh mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ ceuˬ le le hkawˇ lo le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a neh piˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, htaiˇ hkawˇ la k'o ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ k'oˆ ve le, dawˇ hk'aˇ leh te tawˆ la hk'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve ceˇ. Hkehˍ hpiˇ tawˇ pa haˉ te k'o, a mehˇ htaꞈ meh k'o lo chaw maˍ leh hk'aˬ suhˉ maˇ te naˉ tuˬ hk'a nawˬ k'awꞈ dawˇ a nyi leh, oˇ a kehˉ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ te tawˆ la puiˉ ve k'oˆ gaˇ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lo k'o, veuꞈ k'aˉ veuꞈ taˍ ve ceˇ, veuꞈ k'aˉ veuꞈ taˍ ve le. Meh neh k'o daꞈ jaˇ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hawˉ awˬ naꞈ maˇ tawˆ a mawˬ le. Hk'e k'o naˍ baꞈ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, nyi la paˍ nyi la ma ve dawˇ hk'aˇ ceˇ, hpaˍ miˇ yoˬ moˍ kehˬ piˇ te leh laꞈ sheh htaꞈ hehnˇ jaˇ ve maˇ k'oˆ, shu dawˇ cawˇ jaˇ ve oˇ ve kuˬ a laˇ ve le. Oˇ ve kuˬ nyi sha jaˇ na sha jaˇ leh mehˍ le laꞈ tawˆ ve maˇ heˆ le. Oˇ hk'e le ve k'o ขวัญใจของผู้ชม k'oˆ hk'e ve k'o, hk'a nyi a tcuhˉ maˇ lehˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ leh teˇ moˍ a leh nyi sha leh dawˇ cawˇ law k'o hk'a dehꞈ zuhˆ htaꞈ piˇ a le. Hk'a nyi piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e ceh tiˉ yoˬ le. Hk'a nyi piˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ 20 hk'a nyi le. Naˆ nyiˇ tuˬ cawˬ le naˍ. Eˬ, maˇ cawˬ law k'o, ngaˬ hui hk'a nyi piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aw maˍ laˇ tuˬ ve chi hk'e tiˉ yoˬ, awˬ bon jaˇ. Eˬ, g'a kaˇ g'a shiˍ k'ai peuˬ le. Ngaˬ maˇ paˍ kuˬ a le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ paˍ kuˬ a kaꞈ naˍ baꞈ teˇ g'aˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, caˬ mvuhˇ kuiˬ te a k'o nawˬ hui ha lehˬ jaˇ le. Eˬ, chi teˇ hk'e ve awˬ yanˇ la awˬ hk'aw lo le, yaꞈ shu naˍ baꞈ teˇ hk'aˆ g'a taˍ ve le, naˍ baꞈ teˇ hk'aˆ g'a taˍ ve hk'e awˬ htaꞈ laꞈ sheh htaˇ piˇ a sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e ve kanˉ maˇ g'a henˇ la ve kaꞈ sheh awˬ hk'awꞈ gaˬ tuˬ ve yoˬ le. A naˍ lonˉ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui kanˉ g'a k'awꞈ henˇ la leh, teˇ yanˇ le le htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ ponˬ laˇ leh, a naˍ gawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ ve htawˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui kiꞈ awˇ ve awˬ ta te leh le, kehˬ hpeˇ g'a k'awꞈ te la leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ hui kehˬ hpeˇ maˇ te sheˍ htaˇ a ciˉ nehˆ naˍ dawˬ a gaˇ le. Kaˍ ma kaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ hawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. A k'aw peuˇ htaˇ ngaˬ awˬ meh a hk'e leh na li meh ve le. Saˍ hkaˆ htaꞈ yaˇ miˇ paˍ ha te taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ตัวจริงเรื่องความหอมกับความ Awˬ nyi ma iˉ kaˆ meh ve le yawˇ hk'e leh, yaˇ miˇ ma hpu haꞈ shaˉ shehˍ ma te a ve le. Chi awˬ hk'e leh, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e leh, naˍ meuˇ meh ve le yawˇ, yaˇ miˇ hpu taˇ taˇ laˇ te shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ viˉ ma naˍ bon siˉ meh ve le yawˇ, 10 hpu teˇ hpu caˇ laˇ te shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, naˍ luˉ seˍ meh ve le. Yawˇ awˬ hk'e leh yaˇ miˇ hkehˍ hpeˇ maˍ paˍ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ ve yoˬ le. K'awꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, diˇ seˍ meh ve le yawˇ hk'e leh ngaˬ hawˉ ve law paˍ hk'a te ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hkehˍ hpeˇ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ sheˍ le awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve hk'e leh, kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ maˇ loˍ. tuˬ caˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ g'a maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ htaꞈ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ kuiˬ peˇ maˇ g'a. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ dawˇ haˍ tuˬ k'awꞈ ceuˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ te luˬ puiˉ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'awꞈ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ leh meuˇ kaꞈ yawˇ tiˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ pa chaw teˇ hinˉ g'aˇ, pa suh leh chaw teˇ meuˇ g'aˇ, jawˇ taˍ dawˇ, ngaˬ awˬ pon k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ htaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ na tuˬ peˇ maˇ g'a. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ te luˬ puiˉ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'awꞈ tuˬ maˇ loˍ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ htaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ na tuˬ peˇ maˇ g'a. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ te luˬ puiˉ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'awꞈ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ hk'a shuˍ hk'a shuˍ te leh, huˉ ve nyi ve lo naˆ k'ai nyiˇ shaˉ jaˇ le. Kaꞈ ma kaꞈ oˉ k'oˍ naˍ jaˇ tuˬ, oˉ k'oˍ kaꞈ piˍ ce laˇ leh ha lehˬ te dawˇ jaˇ k'o le. Yaꞈ shu ngaˬ e awˬ meh meh laˇ ve ngaˬ meh aˬ ma meh k'oˆ naˉ yaꞈ shu. Ngaˬ mvuhˇ hkeu, awˬ ma te leh ngaˬ mvuhˇ hkeu k'oˆ laˇ ve shaˍ laˇ. Awˬ piˇ kaꞈ maˇ te tuˬ mvuhˇ hkeu awˬ ma hawˉ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ nyi haˉ te ve, awˬ piˇ maˇ te puiˉ leh ngaˬ mvuhˇ hkeu meh ve, hk'e te naˍ saˍ loˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaoˍ liˇ maˬ k'oˆ piˇ a leh, awˬ ma meh ve k'oˆ leh naˍ saˍ loˍ k'oˆ ve, a ma te nawˬ meh laˬ yaꞈ lonˉ awˬ meh kaꞈ meh ve law. Kaoˍ liˇ tcuhˉ kuiˬ k'o laˬ yaꞈ lonˉ meh ve law le. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e meh kaꞈ k'oˆ laˇ ve yaꞈ piˇ le. Ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ piˇ laˇ ngaˬ hui nyi mawˬ teˇ mawˬ le, k'awꞈ laˬ leh, awˬ te maˍ laˇ tuˬ ve teˇ geh g'a suh hkanˇ piˇ sheˍ. Hk'e sehˉ leh hk'e sehˉ. Maˇ jaˇ law. Aˬ ma te leh liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh, liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ leuˆ yuˬ ve le k'oˆ taˇ htaˇ, liꞈ hpu hk'aw kaꞈ k'oˆ taˍ ve, teꞈ hteˇ tehꞈ dawˇ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ pa taw leh, yaꞈ puiˉ aˉ ngaˬ hui kaꞈ liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ pon jaˇ. G'uiˬsha jaˇ le, teˇ moˍ le le kaꞈ, awˬ ma kaꞈ oˉ k'oˍ na tuˬ yoˬ. Caˉ leh shehˆ moˍ, teˇ moˍ le, shehˆ moˍ teˇ moˍ. A htawnˍ paˍ k'awꞈ htawnˍ ve, G'uiˬsha jaˇ mehˍ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le, leuˆ zuhˬ a ve teˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh, G'uiˬsha k'oˆ a chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ yanˇ maˍ liꞈ chi ve htaˇ hk'a geh G'uiˬsha sheˍ liꞈ laˇ leh, awˬ ti chi ve hk'aw huˉ taˍ leh teˇ geh G'uiˬsha k'oˆ a chiˇ mvuh ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui hk'e leh hkeꞈ teˇ ve awˬ tan te g'a ve yoˬ le. Ngaˇ g'aˇ k'o ngaˇ hpaꞈ ve le. Pawehˇ te leh kaꞈ ngaˇ yaꞈ k'oˆ la tuˬ ve. Hk'e te leh taˍ ve teˇ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui hkeꞈ teˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ leuˆ yuˬ taˍ, leuˆ yuˬ laˇ ve liꞈ hkawˇ chi ve hk'e leh, liꞈ hpu taw naˉ ve liꞈ kaꞈ naˉ ve shehˆ shiˍ teˇ awˬ hk'aw cawˬ ve, k'ai ve yaˇ miˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ laˇ ve ngaˬ hui teˇ geh kaꞈ hk'a leh g'a nyi leh awˬ ha kaꞈ hk'a leh Hk'awꞈ laˇ leh mvuhˇmiˬ k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ hpehˇ k'oˆ tuˬ ve le. Hk'a dehꞈ caˇ ve k'o jaˇ. Nyi a mawˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ k'ehˉ te leh nyi a mawˬ le, ha lehˬ jaˇ ve lawˬ. Yaꞈ k'o kaꞈ maˇ kaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ na jaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ le, a shu yawˇ ceuˬ caˬ leuˆ yuˬ laˇ ve peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chaw, บังคับ a ve, Htaiˇ liˇ myaˇ miˇ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ บังคับ ve k'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ te sheˍ htaˇ le, awˬ viˉ ma Nehˬ le, พิเศษ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ le, laꞈ sheh htaˇ piˇ a sheˍ. Awˬ bon htaꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ le, daꞈ piˇ ve shehˍ hpaˇ g'a piˇ tehꞈ leh. g'a laˇ k'o le, nyiˇ mawˇ chi mawˇ, awˬ lawn teˇ moˍ naˍ baꞈ teˇ k'awꞈ gu taˍ ve le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'a gu laˇ ve ngaˬ hui hk'e le, hk'a gu laˇ ve le ngaˬ hui hk'e le yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon hk'aw lo lawˇ peuˬ yaw g'a ve yoˬ le. Chi jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ G'uiˬsha yehˇ ve le. Laˇ huˍ maˇ teˇ moˍ hk'aˬ laˬ ve naˍ maˇ suhˍ. Awˬ lehˉ poˍ moˍ ve laˇ. Oˇ, laˬ ve vuiˇ jaˇ law mehˍ. Lehˉ poˍ moˍ ve ceˇ le. Te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Mehˬ hpu lonˉ ceuˬ caoˬ le, awˬ lawn k'o teˇ maˬ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui laꞈ sheh htaˇ piˇ sheˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ mvuhˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ le, naˍ baꞈ teˇ teˇ moˍ k'awꞈ te tuˬ yoˬ le. Teˇ moˍ daꞈ ve maˇ heˆ le, mehˬ hpu lonˉ chaw le. Yawˇ hui awˬ maˇ eˍ mehˍ le. Aˬ hk'e le te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ le. Nyi kaꞈ nyi sha jaˇ le, maˇ te sheˍ kaꞈ. Laꞈ sheh htaꞈ awˬ htaˇ piˇ a teˇ pawˆ. k'o a nyi a paˇ leh a, ngaˬ k'o yehˬ hkuiˉ dawˬ te k'oˆ a kaꞈ yehˬ hkuiˉ dawˬ g'a kaꞈ ve k'oˆ le. G'uiˬsha jaˇ le. Shaˍ bon htaꞈ chiˇ mvuh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, เพลงบังคับ nyi law teˇ law awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ moˍ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Laˇ shehˉ htaˇ piˇ a sheˍ. Awˬ lawn peuˬ le, liꞈ hkawˇ cawˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ yaw gaˇ le maˇ yaw k'o, aˉ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ hpfuhˇ k'oꞈ e gaˇ le hk'awꞈ kaꞈ yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ aˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui เพลงบังคับ k'oˆ ve le, กรรมการ teˇ hpaˍ hui taˆ laˇ ve le. Liꞈ hkawˇ ve hk'a nawˬ htaꞈ pa taw k'oˆ ve, กรรมการ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ ve liꞈ hkawˇ taˇ le ngaˬ hui liꞈ hkawˇ g'a gu leh, hk'e te g'a k'awꞈ te ve htawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui saˍ htaˇ hk'aˇ awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui hkiˬ awˇ ve awˬ ta te leh, hk'e te te la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a chehˇ naˍ, nawˬ loˍ ve htaꞈ yawˇ piˇ laˇ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, shu bon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi. Yaꞈ kuiˬ co k'aw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-a ve, shu bon daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon hawˉ lo piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a piˇ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ jaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ maˍ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, shu bon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi. Yaꞈ kuiˬ co k'aw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-a ve, shu bon daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon hawˉ lo piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a piˇ mehˍ. Nawˬ ve yaꞈ k'aw leh kuiˬ nawˬ maˇ shiˍ. Nawˬ k'ai cawˇ kuiˬ htaꞈ kaꞈ na maˇ g'a. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, shu bon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi. Yaꞈ kuiˬ co k'aw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-a ve, shu bon daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ cawˬ ve maˇ hpehꞈ daꞈ ve, shu bawˬ daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon hawˉ lo piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a piˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve le. Ngaˬ hui เพลงบังคับ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ peuˬ a laˇ k'o, a maꞈ g'awˇ tuˬ mawˇ, a maꞈ g'awˇ tuˬ yoˬ le. A maꞈ g'awˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, meh a maꞈ g'awˇ chi htaˇ, meh hpu lonˉ ceˇ caˬ le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'e hpeˇ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'e sehˆ เพลงบังคับ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ teˇ geh laˇ shehˆ k'awꞈ htaˇ piˇ sheˍ. Awˬ bon jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a hkiˬ chehˇ yoˬ, awˬ hkiˬ chehˇ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ maˇ g'a te jaw le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh leuˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ bvuhˬ k'ai piˇ dawˇ leh ngaˬ ve awˬ meh maˇ cawˬ kaꞈ, chaw kaꞈ lo kaꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ mehˍ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ bvuhˬ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la htaˇ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le laꞈ shawnˍ g'a tuˬ a dawˇ law ve pa taw, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon ngaˬ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon jaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ ceh g'awˇ g'a taˍ ve htaꞈ pa taw leh, hawˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ, maˇ hawˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ, maˇ hawˬ kuiˬ baˬ laˇ le, hawˬ kuiˬ k'o yehˬ la laˇ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a chehˇ naˍ, nawˬ loˍ ve htaꞈ yawˇ piˇ laˇ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, shu bon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi. Yaꞈ kuiˬ cawˬ ve maˇ hpehꞈ daꞈ ve, shu bon daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Awˬ maiˇ cawˇ kuiˬ htaꞈ kaꞈ na maˇ g'a. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, shu bon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi. Yaꞈ kuiˬ jawˬ bon venˇbaˆ hpehˇ daꞈ a mehˍ. Shu bon daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon hawˉ lo piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a piˇ mehˍ. Yaꞈ kuiˬ jawˬ bon venˇbaˆ hpehˇ daꞈ a mehˍ. Shu bon daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon hawˉ lo piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ kaoˬ chehˇ a kaꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ jaˇ law mehˍ le. Saˍ maˍ tiˉ naˇ-oˬ, suhˉ awˬ k'o kanˉ g'aw paˍ k'oˆ piˇ leh, hkanˉ siˉ awˬ suhˉ k'awꞈ vuiˬ leh oˇ teˇ hk'aˇ shehˆ k'oˆ piˇ mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hehˆ tehꞈ peuˬ ve le. Awˬ lawn k'o teˇ moˍ le le te a leh kaꞈ nyi ma tiꞈ jaˇ ve hkui tcuhˉ k'o naˍ jaˇ laꞈ sheh kaꞈ oˇ g'a hehˆ ve le. A loˍ loˍ kanˉ hkui caˇ mehˍ. Kaˍ ma kaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ naˍ jaˇ tuˬ yoˬ teˇ moˍ le le le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'o kaˍ ma kaꞈ a maꞈ g'awˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A maꞈ piˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui mehˍ pu lonˉ ceuˬ caˬ le, hpehꞈ piˇ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh teˇ maˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ suhˍ laˇ gaˇ, k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ le. Mehˍ pu lonˉ ceuˬ caˬ hkehˍ piˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve awˬ viˉ paˍ bon ve awˬ pon ve ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ tuˬ yoˬ le. Laꞈ sheh htaˇ piˇ a le. Yawˇ kaꞈ เพลงบังคับ te maˍ laˇ ve, เพลงบังคับ te maˍ laˇ ve. Nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a chehˇ laˇ. Nawˬ loˍ ve htaꞈ yawˇ piˇ laˇ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, shu bon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi. Yaꞈ kuiˬ cawˬ bon venˇbaˆ hpehˇ daꞈ a mehˍ. Shu bon daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon hawˉ lo piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a piˇ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˍ chehˇ-oˆ laˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, shu to henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi. Yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, shu k'oˆ daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon hk'aw lo piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a piˇ mehˍ. Nawˬ ve yaꞈ k'aw leh kuiˬ nawˬ maˇ shiˍ. Nawˬ k'ai cawˇ kuiˬ htaꞈ kaꞈ na maˇ g'a. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, shu k'oˆ henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi. Yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ daꞈ mehˍ. Shu k'oˆ daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon hk'aw lo piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a piˇ mehˍ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ daꞈ mehˍ. Shu k'oˆ daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon hk'aw lo piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a piˇ mehˍ. Teˇ pawˆ laˇ shehˍ hk'aw htaˇ piˇ a sheˍ. Awˬ henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ leh, awˬ lawn k'o teˇ puiˉ caˇ ve htaꞈ pa taw le, yuˬ loˍ k'o teˇ htaˇ k'o, g'uˇ suhˍ maˇ kaꞈ mawˬ mawˬ maˇ tuˬ tuˬ ha hpaw hpaw k'oˆ laˇ ve k'o le, k'awꞈ e g'a tiˇ tuˇ ve cawˬ la na jaˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ paˍ ve bon viˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha geh chehˇ k'ai peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'awꞈ kaˉ hk'awꞈ g'a ga piˇ tuˬ ve awˬ pon le, ngaˬ hui g'a taˇ piˇ ve yoˬ le. Hk'e le nyi miˇ awˬ pon kaꞈ g'a taˇ piˇ leh, hk'e te leh le, yawˇ yehˬ shehˍ ma leh awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, bon lawˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw maˇ jaˇ law mehˍ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ teˇ teˇ ve. Hk'aˬ teˇ moˍ naˍ baˬ g'a naˍ maˇ suhˍ yaˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve suhˍ htaꞈ hawˆ htaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve ceˇ, moˬ iˉ kaˆ shaˉ hk'a shuˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui na na te a puiˉ htaˇ le, mehˆ mehˍ mehˆ mehˍ te a puiˉ htaˇ, k'ai puiˉ htaˇ, ca puiˉ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon kanˉ te te cawˇ ve yoˬ mehˍ le. Hpu taˇ taˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'awꞈ nawˉ hpaw chehˇ taˉ ve awˬ viˉ paˍ bon viˉ ve yehˬ k'a yehˬ shehˍ ma le leh awˬ yaˇ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ le, Saˍ laˍ ma na shiˉ bon le hk'a k'ai leh laˬ. Hk'e meh ceh tiˉ yoˬ mehˍ le, a shu g'a naˍ maˇ suhˍ. Laꞈ g'awˇ suh jaˇ maˇ hk'a g'a. Hk'e meh tiˉ yoˬ mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ le le hk'e meh tiˉ htawnˍ maˍ laˇ ve yoˬ bon jaˇ.